asina ku nan ku di aña 2022 nos a kuminsá atendé ku asuntu di DAO, te ku riba insistensia di TOPA a forma un komishon, tin un MB, na unda ku forma un team, entre otro di dòkter, eksperto na tereno, i entre otro brandweer, DOI tambe ta forma parti di e team pa hasi un onderzoek riba e edifisio. En despues di un luna, por fin a yega zover ku nan a hasi diferente test tambe. Di edifisio, nan a logra hasi test, nan tin estudio ku a hasi, anto bin proposishon ku ta kambia ku mester tuma lugá. A base di esei, a atendé ku ne, a pone un, si mi no ta ekivoká, 3,5 mion pa 4 mion disponibel pa hasi modifikashon. Pero ku despues a bin ku kambio di gobièrnu, etc., e plaka a desaparesé for begroting, pasobra ku persona, bon, mester hasi uso di aña koriente, sino bo ta pèrdè. Esei ta loke a pasa. In the meantime, nos a sigui, nos a manda diferente karta pa minister, e minister aktual, te ainda nos no tin oportunidat pa sinta ku atendé e problemátika di edifisio. Kiko a pasa? Siman pasá, mi tabata den un reunion, anto m'a topa minister Cecilia, anto m'a bis'é, mi di: "Minister, nos ke sinta ku bo." Nos a manda diferente karta tokante e situashon na DAO Dimas. El a bisa: "Sí, sí, sí, lo kontaktá nos." Ta un konsehero di dje tambe, segun mi serka, tambe a bisa nos ku lo zorg pa kontaktá nos. Wel, te ku un siman despues, nos no a haña oportunidat pa sinta pa papia riba dje, i hustamente loke ta pasando siman pasá, ku tin personanan ku a sinti nan inkómodo i nan tabatin sierto holó, nan nan wowo a kuminsá iritá, nan nanishi, luchtkanalen tambe tabata iritá, i sierto momento nan bai off i nan ta sintiendo pèrdè rosea. Si mi no ta ekivoká, ta tres personal, tin tres ambulansianan i nan a wòrdu transportá pa hasi test. Un di e resultadonan, mi no por papia riba dje, asuntu personal, ta ku nos mira ku en berdat ta tin algu di gas. Ki gas ta, esei nos no sa. Loke nos tin informashon si ta ku no tin un stof nan ku ta traha ku gas, ke men no por ta gas nan ku ta usa pa kushiná, korekto. Pues a pensa, no ta sigur tampoko, pasobra nos no tin un resultado di onderzoek, ku probablemente lo ta gas di airco, por ta kualke tubo kibra, anto e gas por a sali. Nos no sa. Ta just ta pensa riba e situashon. Pero hecho ta asina, ku el a tuma lugá, tres persona a wòrdu mandá pa kontrolá na eerste hulp i un a keda un par di dia. Era trobe a presentá un situashon ku un otro bira malu, anto ora a desishon a kai di biaha pa manda tur hende kas. Obviamente, DAO ta será, anto pa nan sigui hasi onderzoek kua kiko ta tuma lugá. Hustamente tambe di ayera mainta, òf ta anteayera kaba, pa Kati Pascal tambe tabata tuma kontakto ku nos pa reuní, anto obviamente nos a reuní, nos a kaba bin for reunion einan. Anto el a duna splikashon tambe di nan tambe ki medidanan ta tuma. Anto nos tabatin un reunion ku señora Pascal di departamento di Dimas, ku tambe ta ubiká den mesun edifisio. Mi tin ku bisa ku nan tambe e trahadónan, sierto trahadónan a kuminsá haya síntoma, indikashon di tin algu di haber ku nan salú. Nan a hasi kaba un water, lucht i schimmelmeting. Awor ku nan ta bezig ta hasiendo mas profundo assessment den kiko e lo por ta. Djaluna nan lo haya resultado, kiko precies e lo ta. Dus awor ku nan lo kual nan hasi ta sierto departamentonan, dus sierto pisonan kaba ta trahando na kas, otronan a wòrdu ubiká, entre otro na MFA nan. Djaluna nan lo haya mas konkreto kiko ta i ora nan lo por mane, ja, hasi mas mihó eskohensianan kiko nan lo hasi pa ku e salú di e trahadónan. Dus nan ta bezig ta wardando assessment onderling di e personeel tambe, nan a manda sierto dokumentonan pa hasi assessment pa wak si tin mas hende den e dianan akinan ku ta sintiendo síntomanan i kiko esakinan ta.